بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла салам-моаршал хилда массарашта. Вай дина вежарашкара, йижарашкара салам-моаршал кхайкаде аьнначар цӀерагӀа салам-моаршал да шуга. Ер дас баьрзкъа да массарашта дика, беркате, даькъала хилда вайна. Къахетаме волча АллахӀа вай дӀадахьа гӀурбаш къоабалдаь дӀаэцалда. ГӀурба доккха Ӏибадат да, деза Ӏибадат да, доккха совгӀат да. Вайна суннат даь тӀадилла да из, парз даь дац из. Вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала тӀадехка дола дукха Ӏибадаташ суннат даь тӀадехкад, аьттув беш, вайна аьттув еш, вайна хала хургдоацаш, хӀана аьлча парз даь тӀадилла хӀама вай хьа ца дича, вайна къа хулаш, Даьла эгӀазводаш, Даьла таӀазар, Ӏазап вайна хьанал хулаш да парз яхаш дола хӀама. Вайна парз даь тӀадехка дац дукха кхыча умматашта парз даь тӀадехка долаш хинна дола Ӏибадаташ, суннат даь тӀадехкад уж. Вай цхьацца дола суннат даь Ӏибадаташ, цар парз Ӏибадатал Дала дазде тоам болаш, иштта вазваь пайхамар ва вай, иштта даздаь уммат да вай. ТӀаккха гӀурба суннат Ӏибадатагара Ӏибадат да. Даьла Элчан цӀерагӀа из гӀурба деза хилар, из даздар, цунца вай хила беза лерхӀам боккха хилар, къамаьлаш да, Пайхамара цӀерагӀа жайнашка хьоахадаь, Даьла Элчан цӀерагӀа да аьнна: «تعظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم». ГӀурбаш даздеш, лерхӀам беш, дужадар, дикагӀдар дуж, цунца беш бола болх хоза беш, дулхаца дуздан хӀама, деррига цу гӀурба яхаш дола хӀаманца дуз мандал долаш дола хӀама, цунца хотта мел деннар даздеш, цунца лерхӀам болаш, из доккха деш, цунца цхьа иштта доккха хӀама да ер аьнна шоай дег чу хеташ йола уйла, нигат долаш хилалаш аьннад вайга. Аьнна, къематдийнахьа сурт дена шо тӀехьадаха, шоана Дала юха дийна де шоай ма дарра, шоана духьал доаладергдолаш да шоана уж. Царца гӀолла сурт дена шун тӀехьадалар атта дергдолаш да шоана аьнна, Ӏаламнаха иштта маӀанаш даьхад цох. Цудухьа дувча хана дийначул тӀехьагӀа цун дулха, цун тӀахка мел долаш дола хӀама бусалба наха лерхӀаме леладеш да. Кхыдола хьайба санна дувш дац, кхыдола хьайба дар санна цунца хоттаденна долаш дола хӀама цхьа иштта мича беса теркал ца деш дуташ дац. Вай из хоза леладеш да. ТӀехьара шерашка цхьацца дола хӀама вай дайдаь дале, дизар бахьан долаш вай, дизар бахьан долаш. Хьалха вай дӀакхоссаш хинна йоацаш йола, юаш йола хӀама тахан вай из ца яар бахьан долаш, цунца вай чам ца хилар бахьан долаш, цхьацца хӀама лаьттах дӀайола вай, из белхаш долаш да вайна юкъе. Дала цу гӀо вайна гешт долда. Кхы къа долаш хӀама дац вай деш дар, амма бакъда лерхӀама эшам ба, адаб ба из, вай эшаш яр гӀулакх, из цунна «عظموا» яхаш долаш дола дешан кхоачаш а вай цунца ца лоацаш дола гӀулакх да из. ХӀаьта керттера дар вай лорадеш да Даьла къахетамца. Дала из кхы а чӀоагӀа, кхы а сутара лораде Дала товфикъ лолда вайна тӀайоагӀаш йолча заманашкахьа а. Хьадисашта цхьаболчар иштта хӀамаш дувц, пайхамара къамаьлашта лаьца, дӀа боккхий Ӏаламнах шоай даржах дахка да уж, шоай шариӀата хьукам цар чура хьаэцар гӀулакхан, цу белхан дахка да цар уж. ХӀаьта тхо мел долча дийшача наха а, шо санна дийша доацача наха а, из хьадис иштта да, из хьадис вешта да аьнна къамаьл дувца пурам деннача наькъа тӀа дахка дац уж. Мича беса Даьла Элчан цӀерагӀа къамаьл хьадена дале, из къамаьл долаш да аьнна Ӏаламнаьха соцам болаш бале, мича моллагӀа дарже из латте, из долаш да аьнна дале, цу Даьла Элчан къамаьлаца лерхӀами, сий дери, лорадери, теркалдери, цунца теркам лацари хила декхарий да вай. ХӀана, Даьла Элчан къамаьл да аьнна латташ да из. Амма бакъда мел болча Даьла Элчан къамаьл тохкам беш, из тохкаш, мухьаддис ва, мужаз ва, ший лара волаш ва яхаш болча Ӏаламнаха массара барт саца бале, ер Элчан цӀерагӀа дац шоана аьнна, тӀаккха из Элчан цӀерагӀа доаца хӀама Ӏаттат дезаш да вай. Иштта долаш къамаьлах дар аз хьоахадаьр. Дала къоабал долда вай гӀурбаш. Нигат дергда вай дицденначар хьачудовла маьждига маьждига чувоалаш, иӀтикаф нигат цхьавар вицлуш хул, аз нигат дир маьждига чу иӀтикаф де, айса хӀанз йоаккхаш йола хан боарамал, аьнна. Из нигат дича иӀтикаф яхаш дар маьждига чу сацар хӀама да из, цох маьл язбеш да вайна, къулбехьа шо хьалдийза мел дагӀача хана, из къулбехьа я из хьалверзар даза да аьнна маӀан долаш шо мел дагӀача хана, къулбехьа цӀагӀа дагӀе, ара дагӀе, балха дагӀе, маьждига чу къаьстта, къаьстта, къаьстта маьждига чу. Къулбехьа дагӀача хана маьл язбеш да вайна, цудухьа во Ӏадат Ӏомаде мегаргдац, малхбоалехь вуврзаш, малхбузехь вуврзаш, къулбаседигахь верзаш, цхьадола маьждига чу вай дӀачудахача, уж нах багӀаш хул, вай маьждиге Даьла къахетамца из дац, из пайхамара суннат вай лорадеш да. Мухара мел багӀача хана пайхамар, пайхамара асхьабаш къулбехьа баьгӀаб, мухара ца багӀаш кӀезиг-дукха шоай цхьа зӀамига тоаба йолча хана чӀугара баьгӀаб. Шиъ да хьал. Дукха болча хана, мухара багӀача хана къулбехьа баьгӀаб, кӀезига болча хана, чӀугара ховшача хана, хьехамна Даьла хьоахавара, Къуръан десса, из царга дӀакхайкадара, цхьа ший хӀамаца мел ховшача хана, чӀугара ховшаш хиннаб уж, ламаза ховшача хана мухара ховшаш хиннаб уж. ДӀахо мел йолча хана пайхамар, пайхамара асхьабаш чӀугара ховшаш хиннаб. Даьла хьоахаве ховший, Къуръан деша ховший, Къуръан царна кхайкаде, даӀват кхайкаде, моллагӀча хӀаман уж Ӏоховшача хана, дӀахо йолча хана чӀугара ховшаш хиннаб уж, дукха боацача хана. Дукха болча хана уж чӀугара ца ховшача хана мухара ховшаш хиннаб уж. Цудухьа из хӀама вай лораде деза, из пайхамара суннат да, вайцига Даьла къахетамца лорадеш да из. ХӀанз къаьстта йистхургвар со вай кагийча наха. Деша дӀаболхаш бола, ара деша дӀаболхаш бола къаьстта. Ара деша яхар вай дукха бола кагий нах, вай мехка арахьа багӀа деша, вай мехка багӀачарна да, арахьа багӀачарна да кагий нах. Иблис, шайтӀа эггара Ӏехабе атта йолаш йола чӀор я кагийча наьха чӀор. Кагирхой эггара атта Ӏехалуш бараш, эггара атта кегалуш бараш ба. ДукхагӀа мел долаш дола харц хӀама вай кагий долча хана хьадайт вайга. 60 шу даьлча, 60 шу даллалца цӀена волаш дӀа а ваха, 60 шу даьлча къаракъ мала волавеннар кӀезига ва. 60 шу даллалца цӀена дӀа а ваха, ламаз-марха долаш, зина де волавеннар кӀезига ва. Амма бакъда кагий болча хана, молаш хинна, зина деш хинна, цул тӀехьа тоба а даь дӀабахараш дукха ба. ХӀана аьлча, из кагирхой чӀор эггара вай дунен марзо, дунен чам, дунен безам, алсам вай дег чу бола, вай кера чу алсам бола ха я из. ТӀаккха цу хана вай эггара дукха арадола ха я из. Деша вар деша ва, арме вар арме ва. Иштта цхьацца бахьанашца фусамера вай дӀаара гӀерташ йола ха я из, 15 шу, 16 шу, 17 шу, 18 шу, 20 шу, 20 шу, 23 шу, иштта 5 шу кхаччалца йолаш йола из ха я из, цхьа 10 шу да из юкъера, эггара кагирхой цхьа иштта иблисо хьербоахаш, машен хахкара, наьха хӀама тӀакховдара, латара, тохара, къоалдара, Ӏехабеш йола ха я из. ТӀаккха деша арахьа дӀаводаш вола саг ший даь Ӏуналла кӀалхара дӀа ма воалий из, наьна Ӏуналлара дӀавоал из. Ший мехка лоалахой бӀарг Ӏуналла кӀалхара дӀавоал из. Ший мехкахой бӀарг Ӏуналла кӀалхара дӀавоал из, нагахь мехкара аравоале. Берригаш а хийра нах ба, масса кхыча къаман нах ба, укхун царца бала боацаш, цар укхунца бала боацаш. Ӏехавала аьттув чӀоагӀа ба, Ӏа хьадаьр хьона тӀехьа тоха а, хьона бехк баккха а, хьона хьехам бе, саг кора ца воалаш моттиг я аре. ДӀаараваьннар Ӏехаве атта да, пайхамаро цудухьа аьннад, صلى الله عليه وسلم: «كونوا مع الجماعة، كونوا مع الجماعة». Цу маӀан, цу къамаьла маӀан фуд аьлча, шо лорадергдолаш йола тоабанца хилалаш. Масала, хьа фусам хьа жамаӀат я, хьа тайпа хьа жамаӀат да, хьа юрт хьа жамаӀат я, хьа къам жамаӀат да, хьо Даьла хьоахаве ухаш дола маьждиг жамаӀат да, хьо дин Ӏомаде ухаш вола хьужаре жамаӀат я, хьо Даьла хьоахаве ухаш йолаш йола хьа мажлисаш жамаӀат я, жамаӀатаца хилалаш, хьо лоравергйолаш йола жамаӀат, хьона бӀарг Ӏуналла дергдола, хьона бахка безе бехк боаккхаргболаш, де дезе хьехар дергдолаш, бе безе хьехам бергболаш йола жамаӀатаца хилалаш, йоах пайхамаро. Берзо Ӏула юкъера хийра баьнна устагӀа хьу шоана, йоах, жамаӀатаца дӀахийра волаш вар, тӀаккха ара деша дӀаводаш хилча, вакъанза варгвоацаш, тахан вода аьле дӀаводаш ма дий вай, хӀана аьлча деша деза, из вайна ховш да, ца вахача укхаза деша моттиг яц, вай дар ийша да, лоха да, арахьа дӀадолх вай, цу жамаӀата вай дӀахийра доал. Цигача вай кегаде, вай Ӏехаде, вай тувладе, Чам бараш мара, аха, ер воагӀаш ва, ер ялсмала гӀоргволаш долча бахьанашца, иштта кийчам бе ба вай аьнна, иштта вайга хьежаш цу кӀал моттиг хилац. ТӀаккха иштта да тахан латташ дола вай хьал, иштта да университеташ яхаш йолаш йола хӀамаш, университет оал вай цох, джамиӀат оал цох Ӏарбаша, уж вӀашагӀъехкараш тахан латтача низамаца, уж вӀашагӀъехкараш тахан латта низам чу уж дӀаоттадаьраш а, уж жугтий низамах латташ а, из вайна ховш да, массарашта ховш да из. ТӀеххьара Османный халифат юхаяьча денз дешара моттигаш Ӏарбашкахьа, Сауди, Мисре, кхычахьа вай дӀа-хьа дахача, уж ерригаш цар низама латташ, вай санна дола низам да из, вайцига латтар санна из бусалба низам дац из. Бусалба дина тӀайийгӀа дац из дешар, из низам, вахар, цу чу лелар, цу чу багӀар, деррига вӀашагӀийна да цига, деций, вай даьллад цу деша. ЙоӀ яр, зӀамсаг вар, мехкарий, кегий нах, берригаш вӀашагӀийна болаш, йистхилар долаш, чуэш йола моттигаш гарга йолаш, арабаьлча сайран, Ӏуйран чуэча метте шоайла гуш болаш. Долаш да вай из низам, вай дац из, бусалба наьха дац из, дале а деций тахан дунен тӀа хьаэтта хьал иштта да. ТӀеххьара вай низ бохабаь, вай бусалба наьха паччахьалкхе дӀаяьккхача денз, кхыметтел эггара чӀоагӀа дин лорадеш я яхаш йола Сауди, дунен университеташ дукхача метте вӀашагӀийна я, вӀашагӀийна яхар цхьана багӀа цига уж деша. Дукха нах цхьацца йолаш йола цар шахьарашка, дукха ераш вӀашагӀийна цхьана деша багӀаш да вай санна. ТӀаккха цхьа йолаш йола бусалба мехкашка вайчул мугӀа да хьал, вайчул мугӀа да, вай Даьла къахетамца лоралуш дукха хӀама да. Цига вайчул мугӀа да яхар фуд, кхалнах маӀа наха юкъе дола гӀулакх вайчул айхӀезагӀа долаш я цхьа йолча Ӏарбий мехкашка. Цхьа йолча Ӏарбий мехкашка деша багӀача юкъагӀа дукха хӀамаш леладеш, дукха хӀамаш могадеш, иштта цхьа мегаш дӀаэтта долаш, вай цӀераш йоахаргьяц цу хӀаман. Кхалнах маӀа наха юкъе дола гӀулакхаш латташ да цигача. Дийша баьлаш дӀакъаьсташ, деша багӀача хана цхьана болаш, хӀамаш леладу вай, цига-м Даьла къахетамца из хӀама даьржа дац. Вай мехка валла дац из даьржа, зина массанахьа долаш да Ӏарбашкахьа, вайчул чӀоагӀа деций кӀезига доацаш, вайгахьа аз дувцар из дац, аз дувцар ший бакъо а луш, шариӀат бакъо а йоацаш, дин бакъо а йоацаш, ну, наха шоаш вӀашагӀъелла бакъон тӀехьа, уж цхьана маӀа нах, кхалнах юкъе хулаш дола гӀулакхаш да аз дувцаш дар. Даьла къахетамца из вайна юкъе дац. Даьла къахетамца Дала из миссел вай лохдалта дац. Лох яхар фуд, имана вай дехта дац. Цига уж хӀамаш да, хӀана аьлча цига йоккха шахьараш йоландаь, цу Европера, цу жугтий низам чӀоагӀа чулаттандаь, цига хьехаш бараш, цига дукха цхьа даим доландаь, хургда, цхьанне дӀахьалха ца даьккхача хӀама хул мича хул. Цхьанне дӀахьалха ма доаккхий бӀеха хӀама, цхьанне дагатосс из, иблисо дагатоссе а, жинах долча шайтӀо тоссе а, адамах долча шайтӀас тоссе а, дагатоссе а, белгалдаьккхе, гучадаьккхе, мерзаде, дӀаоттача, дӀа ма додий бӀеха хӀама. Иштта хӀамаш да. ХӀаьта къаьстта арахьа дӀаболхе, укхаза деша багӀе, вай лорабе везаш кегийча наха, аз цхьацца долаш дола, эггара вай Ӏехалуш долаш дола къинош да, цаӀ зина да, кабаирах чу дикъе дола декъа да, Къуръан чухьа цӀи яьккха да, Къуръан чухьа: «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا، ولا تقربوا الزنا». Ӏаламнаха цун маӀан даьккхад: зина ший хӀама хьадер доацаш, из хьона хьаде аьттув хургболаш долча бахьана гарга ма волаш. Из хьаде аьттув хьона тӀавугаргволаш, хьона из дагадохаргдолаш долча бахьана гарга ма вола цу шийна меттел. Иштта чӀоагӀа аьннад йоах Ӏаламнаха. Из Къуръан чухьа цӀи яьккха, пайхамара ший къамаьлашкахь, صلى الله عليه وسلم, из бӀеха хилар белгалдаьккха дола къа да из, моллагӀа къа дац из, да, Ӏаламнаха барт баь, Ӏаламнаха хьукмат саца къинош да Ӏаламнаха. Иштта цу аята чура, цу хьадиса чура, ер хӀама хьарам долга хьакхетаду оаха, ер хӀама хьарам да шоана аьнна, соцадаь къинош да цхьадараш. Уж кӀезига да. ХӀаьта дукха кабаираш яхаш дола, доккха дола къинош, уж е Къуръан чу Дала аят доссадаь да, хӀанз вай аьннар санна зина лаза, е пайхамара ший хьадисагахь ший меттаца гӀолла гучадаьккха да. ТӀаккха зина мел бӀеха лоархӀ аьлча, саг йоалаяь воацаш, маьре хинна йоацачарна 100 тохарца цунна тохаш наха юкъе, нагахьа санна саг йоалаярца е маьре яхарца Бувзам хинна бале, хьалха бале, цу хана чухь бале, из санна волаш вола саг, цун са къайладаккхарца таӀазар дарца, из верца, иштта чӀоагӀа Дала таӀазараш доссадаьд цунна ший Къуръан чу. Пайхамара ший дийна волча гучадаьхад, иштта деха деза зина, иштта чӀоагӀа лоравала веза. ТӀаккха къаьстта кераста нахацара дар. Цига чу цхьан курсе багӀаш хилча, цхьа ди дац, цхьа кӀира дац, цхьа бутт бац, цхьа шу дац из. Шу да, ши шу да, кхо шу да, пхи шу да. БӀарга хозахетар дега чудоал, хозахетар чудоал дега чу. Кегийча наха, Пайхамара аьннад, кхалнах са уммата фитнат да из, аьнна. Са уммат Ӏехалуш, шоашца Ӏехалуш долаш дола хӀама да кхалнах, аьнна. Аз Ӏехалуш яхар фу яхар да аьлча, саг йоалаяр дац цига дувцаш дар. ШариӀата бакъо доацаш, юкъе баь мах боацаш, никахь доацаш, цу маӀа сага, кхалсага юкъе лелаш дола гӀулакхаш дий, цу гӀулакхашца Ӏехабалар да из, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта Ӏехабалар да, аьнна. ТӀаккха йиӀига кӀаьнк хозахеташ, кӀаьнка йиӀиг хозахеташ, йистхилар долаш, дӀадахача из хӀама цхьана дӀадодаш, додаш, додаш, юххера цу бӀехача хӀамах дӀатӀакхоач из. ХӀана аьлча из аре я, цига чу из леладер хул кӀал дӀакхаьчача, гӀалгӀа а волаш, пхе шера деша вагӀаш волаш, ший моттиг йолаш, ший квартира йолаш, ший моттигашка йолаш вагӀаш дешархо хул, чӀоагӀа дика къонах ва яхаш цӀавеча укхаза вай вувцаш волаш, хьалвахача, цига йолаш, моттигашка йолаш вагӀаш хул. ТӀаккха цо дӀаӀехаво хьалваха укхазара вар. ХӀама дергдац, иштта да хьона, вешта да хьона, могадаьд хьона, дӀачо аьннад хьона, сенчо аьннад хьона яхаш, шайтӀий къамаьл хьа а дий, ер Ӏоваха волаш вола. Атта да хьона, иштта да хьона, маьрша ва хьо, укхаза ахча хургда хьона, дӀадар хургда хьона, Ӏа из хьадой, ер ергья хьона, прописка хургья хьона, укх дунен тӀа мел долаш дола, дунеца дувзаденна долаш дола хӀамаш хьона хьадухьал тийсий, тийсий, бетта, шин бетта, ах шера дӀадухьал латт хьо, хьо жамаӀатаца вац. Пайхамара ма аьннадий: «كونوا مع الجماعة», жамаӀатаца вац, араваьннав хьо жамаӀатача, ер да из жамаӀат вай. Вай мехкара араваьннав хьо, къаман жамаӀатачара араваьннав хьо, кхыча къама юкъе нийсвеннав хьо, массехк саг ва хьона гонахьа хьа къаман волаш, уж а хьона гӀо деш бац. Уж а хьоца Даьла везар, Даьла хьоахавар, Далла мутӀахьа хилар никъ хьона хьехаш а, цу оагӀув хьа хьалоацаш бац уж. Дайхьа ухаш ба шоаш, хьо цхьан наькъа тӀа ваьлча бакъахьа хеташ ба. ТӀаккха Ӏа са дитт, хьо духьал латт, ер шу даьлча, ши шу даьлча дӀаӀехалу хьо. Уж белхаш да хулаш дараш. Иштта Ӏехаву саг, воддаш а хӀама даьр цхьаккха саг Ӏехалац. Воддаш а Ӏехалац из. Ха еза цига. ШайтӀо ший болх хьабу, хьоца болх бу, дийнахьа бу, бийсан бу, Ӏовижача бу, хьалгӀаттача бу, телевизор хьежача бу, деша вагӀача хана, дӀа-хьа хьежача, мехкарий бӀаргабайча а ший болх хьабеш да иблис, васвас деш да цо, يوسوس في صدور الناس. Накхашка, вай дегамашка вайна васвас деш да из, из хӀама вайна мерза деш, хоза деш, цу тӀа вай уйла лоаттаеш. Чура вай кийчду цо, цу бӀехача хӀамах арагӀар вай кийчде, уж ший гӀончий хьалхе ший Ӏехабаь, цу хьарам наькъа дӀатӀабаьха, цу воча хӀаман тӀехьабаьха багӀаш цу кӀал гӀончий ба вай къаман, кхыча къаман. Аз со укхунна иман дилийта воалл, ер иман диллалуш я, аз ер цудухьа хьайоалаяьй, иман диллача ер хул яхаш, шайтӀий къамаьл хьа а деш, цхьан метте аьннадац вайга зина де иман дилийта воалл яхаш, е моттигашкаца ваха иман дилийта воалл со яхаш. Цхьан метте доагӀаш дац из, е Ӏаламнаха аьнна, е жахӀил наха аьнна, цу мо жахӀил наха из ца аьлча, цхьаннахьа доагӀаш дац из. Но амма бакъда из хьа а хьехача, Ӏовахар дӀаӀехалу. ХӀана аьлча васвас деш латт шайтӀо дег чу. Никъ бехк цо, дикачун никъ бехк цо, вочох мара никъ беллац цо, тӀаккха саг дӀаӀехалу. Кагирхой Ӏехалуш ха я из. Цудухьа арме маца кхувл вай? 18 шу даьннача хана ва хӀаравар ваткийча ва, арме вахкийча. ДӀавигтал 30 шу даьннар. Хала вуц цигача. Чам бац цунна ваха. Безам бац цунна цигача ваха. ХӀана аьлча хьаькъала тӀехьа вузав из. 12 шу даьннад, 18 шул тӀехьа. 12 шера кхы хьаькъал совгӀа даьннад цунна. 18 шу даьннача хана хинна хьаькъал дац цунна дар. ХӀанз кхы 12 шера алсам совгӀа даьннад цунна хьаькъал. 18 шу хоржаш я из ха, моллагӀча хана оттаеш яц из ха. 18 шу даьнначул майрагӀи низ болаш а хул, 25 шу даьнна. Цу хана хӀана кхувлац вай? Кхувлац 25 шу даьлча халагӀа ва саг цигача вагӀе. Кхы долаш дола хӀамаш да, фусам хул, дезал хул, бераш хул, болх хул. Иштта лох цар из ха, мел долаш дола дунен кхыдар, кхыдар чура ара бахьанаш тахка-тахка. МоллагӀа беш болх бац, жугтий болх, боккха болх ба, алсам болх ба, дунен тӀа латташ ба. Цудухьа цаӀ из да шоана. ШоллагӀдар, корта бохабеш дола хӀама, сага хьаькъал чура воаккхаш дола хӀама, маларца, узарца башха дац. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Цхьан метте Дала йоах пайхамарга: хьога хетташ ба уж, из корта бохабеш болча хӀамах, цу чагӀара лаьца, да, азартные игры оал вай. моллагӀа ахча юкъе долаш, кхыдолча хӀаманца юкъе долаш, саг азарте воаккхаш дола, саг шовкъе воаккхаш дола ловзараш да уж, саг Ӏехавеш дола. Цу азартни играшца саго ший нана ехка, ший сесаг ехка, ший фусамаш ехка дукха моттигаш я бусалба боацача наха. Бусалба болчар шоай ков-карт, лаьтташ, рузкъаш дехка дукха моттиг я вайна юкъе кхы гаьна даха ца дезаш. Из хетта царех доккха къа долаш хӀама да аьле, дӀаалалахь царга из, йоах. Кхыча аята чухь: «فاجتنبوه», цунна хийра довлаш, йистера довлаш, гаьна довлаш, дӀа герз деттача хана, дӀа цхьа цӀи яьннача метте, дӀа цхьа хӀама эккхача йистера довла вай, гаьна довла вай, цигара вайна зе хургдоацаш. Из санна, «فاجتنبوه», гаьна довлаш цу хӀамах, гаьна довлаш. Дала Къуръан чу цӀи а яьккха, Дала Къуръан чу цунгахь дола къа а хьоахадаь, цу балхагара вай гаьна довла дезарг хьааьнна, из доккха къа долга а, цунах доагӀаш дола таӀазар сага еттар долга а, шариӀат бакъонца пайхамара хьабелгалдаь, иштта доккха къа да из. Из молаш волча сага 40 дийнахьа маьл язбац шоана, из молаш волча сага 40 дийнахьа ламаз къоабал хилац шоана, аьнна, пайхамара къамаьлаш долаш да корта бохабеш дола хӀама маларах. КӀезига Ӏа моле, аьннад пайхамара, дукха Ӏа моле башха дац хьона. ТӀадам молча а, е керттера дола къа даьр ва из, амма бакъда дукхагӀа молча, хӀара тӀадамах къа Ӏоткхеташ, 1000 тӀадам молча, 1000 тӀадам чубодаш хиллал долаш дола цу къаракъ молча къа дукхагӀа хул цунна. Ӏоасал йоккха я цо яьр, цхьа тӀадам цо молча, Ӏоасал кӀезига я, амма бакъда ший къаракъ меннача сагах хулаш дола къа цхьатарра да из. Цул тӀехьа юха алсам долаш да из. Масала, цхьа зина даьд саго, 1000 зина даьд цо. 1000 зина 1000 зина да, цаӀ цаӀ да. Из санна цхьа тӀадам малари, 1000 тӀадам малари, 1000 молча, 1000 шуш цо молча, е 10 шера цо из мийлача, ший ма мелла, цу къа ма ду, Ӏоткхеташ да из. Иштта хьоахадаь да корта бохабеш дола хӀама. Уза а башха яц шоана из, моле а башха яц шоана из, царца вагӀар хьарам долаш, цу нахаца из молача хана Ӏохар хьарам долаш, цу стола тӀа вагӀар хьарам долаш, цу мажлисе вагӀар хьарам долаш, иштта да корта бохабеш дола хӀама. Цох чӀоагӀа лоравала веза. Зуламаца, зуламан наькъа тӀа рузкъа дахар. Кхыметтел цу наькъа чу доагӀаш да вай деша ца дешаш, вай деша ца дешаш. Вешта из диплом даккха, из бакъо яккха вай дӀателаш дола рузкъа чу доагӀаш да шоана. «ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل» яхаш дола Къуръан аят чухь. Дешаш воацаш со деша дӀа а ваха, деша сай безам ца хилар, цхьаннахьа сакъердаш, цхьаннахьа вай хӀанз дийца дола хӀамаш тӀа а ваьнна лелаш ва со, е вижа уллаш ва со, цхьаккха хӀама ца деш, телевизор хьежаш, сискал юаш, цхьаккха хӀама деш воацаш, цхьаккха хӀара кхы хӀама дац аз, но дешац аз. Из тоам болаш къа да деша вахача сага. Оаш дунен чу яьккха йола хан чу цхьа ха ютаргьяц шуга ца хоатташ, фу дир Ӏа цу хан чу, укх сахьате фу дир Ӏа, укх минута фу дир Ӏа, укх дийнахьа фу дир Ӏа, укх бус фу деш вар хьо, цу дийнахьа фу деш вар хьо, аьнна, хӀара ха хоаттаргйолаш я шуга, аьннад пайхамара, дунен чу яьккха йола ха. ТӀаккха деша вагӀар вижа ала бакъо йолаш вац, ший вижа ала веза хан боарамал мара деша дезаш ва из, ший ханна деша ваха везаш ва из, ший ханна ладувгӀа дезаш ва из, Ӏомаде дезаш ва из. Из болх хьа ца беш, из вижа оле, из жопе оттавергволаш ва. ТӀаккха цул тӀехьагӀа экзамен дӀачу а йолаш ахча дала дезаш хул цунна. Цига чу Къуръан аят дессад цунга, хьарам да Ӏа деш дар, аьнна. ХӀанз Ӏа деш дар хьарам да хаьдда. ХӀанз хьо кхаъ бала воал, хьай йоаца бакъо хьаяккха воал хьо. Мала бакъо я из? Пхиъ я, кхоъ яхке, йиъ оттаяь, хьона ца йоагӀаш йола бакъо я из, Ӏа цунгара хьаехаш яр. Е бакъо хьаяь сона. Кхоъ яьккха ва со, укх наха йиъ яьккха ва со, пхиъ яьккха ва яха бакъо хьаяь яхь Ӏа цунга, аз е ахча лу хьона. ХӀанз Ӏа деш дар доккха къа да, йоах. ХӀанз Дала аят доссадир хьа хьакъе. Иштта да белхаш, цудухьа цох чӀоагӀа лораволаш, деша ваха саг деша дезаш ва. Къоал дар, аят доссадаь да, къоал дар яхар сагагара хӀама лочкъаяр да, хӀама яккхар да вай дукха. Ара дӀадахача цу гӀазкхашкара хӀамаш йоахаш, ахчаргаш доахаш, телефонаш йоахаш, цар Ӏаьдале вай дӀачудолча Ӏаьдал царах теша, гӀаддагӀа Ӏаьдал из вай саг шера, шин шера, кхаь шера тоӀа а вича воал. Амма фу бахьан долаш ваха воацаш, къаман гӀулакха ваха воацаш, къаман сий доаккхаш ваха воацаш, дера вац. ЗӀамига долаш йола, пайда боацаш дола хӀама бахьан долаш ваха, из миссел цу кераста наха яхар деш, цу набахта чувала эхь деций, къаман гӀулакха, дина гӀулакха, дин бахьан долаш, ер ламаз деш ва аьнна чувелла, марха кхоабаш ва аьнна чувелла, бусалба ва аьнна чувелла вац. Дунен хӀамилг хьа а даьккха кераста сагага, ма даккха аьнна Дала, ма даккха. Бакъо яц хьа, бакъо йоацача наькъа тӀа цхьаннегара цхьаккха хӀама хьаэца, цхьаннегара цхьаккха хӀама хьадаккха бакъо яц хьа. Из йоацаш йола Къуръан аят десса, бийхка бола никъ хьаьта хьайна бийла-бийла, из ваха-вахе, из саг цунна тӀа а кхайде, юххера цо шийна бала бу, цӀагӀарчарна мел бала бу ма хой вайна, саг лаьцача, нана, даьна, вежарашта, йижарашта ахча дӀа-хьа ца еча Ӏокхахьийта дезача, кхаба веза из, лелаве веза из цу чу воаллаш, гӀо де деза цунна, араваккхалой араваккха веза, дуккха, дуккха, алсаме зе да из деш дараш дар. Цхьан кагирхой Ӏовдал долаш дола цхьан сахьата цо даь хӀама бахьан долаш. Шера, шин шера, кхаь шера бала хул фусамага. Иштта цхьаболча вай кагирхой дӀаарабахе, дӀаарабахе, укхаза дин доацаш санна, укхазарчох дин ца хеташ санна, цхьа хӀама хургда цар, цӀа а баьхке, укхазара керастал мара хӀама дац укх мехка, ширк мара дац, фуннех даьр мара дац. Такфир, керастал тӀакхоллар, кабаира, доккха къиношта жайна тӀа яздаь латташ къа да. Бусалба саго бусалба ва яхача саго, бусалба ва со яхача саго, бусалба саг ва яхача сага керастал тӀакхоллар. Е хьа куфр да, е ширк да яхаш дар ала, кабаирашта юкъе доагӀаш да из. Дийшача наха оттадаь доацаш, ший Къуръан аяташкара, пайхамара хьадисашкара истинбат даь латташ да из. А вай цхьабараш цӀа а баьхке, е цӀа ца боагӀаш цига Ӏохайше, цу мехка доаллар керастал да, цу мехка доаллар куфр я, цу мехка доаллар ширк да яхаш, из ийрча болх, из а цу арагӀа кхайкабеш ба шоана. Цох кагирхой лораде. ХӀанз кабаирах доккха къа да из. Бусалба наха керастал тӀакхоллаш вола саг, керастал да цо деш вар яхаш вола саг вий аьнна, цо керастал ду йоах, аз яхар шуга моллагӀчох, е моллагӀча кхыча бусалба сага, Ӏарбашка хилац, укхаза хилац, дӀа а вар-м керастал деш ва. Кабаир, доккха къа дар аз. Аз из аьларе, доккха къа да аз даьр. Саца даьнна, доккха къа да аз, тоба де дезаш цох. Ӏа де дезац цох тоба, аз де деза из тоба. Аз хьога аьннадий, со ва из тоба де деза. Пайхамара ший хьадисашка уж, из цӀераш тӀатехкаш болча наха, царех كلاب النار аьннад, жожагӀатен жӀалеш да аьннад. Пайхамара из аргдац иштта ийрча дош. Нагахьа санна из болх ийрча ца хилча, из болх цун дегаза ца хилча, из болх цунна гоама ца хилча, цо аргдац из болх лелабеш болча нахах пайхамара из йоах كلاب النار, жожагӀатен жӀалеш да уж. Ийрча дош деций из, хӀана оалийт аз, Ӏа, вай санна оалийт, вай къаман из аьнна алташ дац из, вай къаман юкъе даьржа хӀама дац из. АрагӀа шортта да из. Россе да из, Ӏарбашкахьа шортта алсам бодаш болх ба из, Ӏомал вагӀача. Цу къа доккха дола, цу къино дукха дакъа пайхамара уммата тахан чудаьккхад. Ше из къа деш вий ца ховш, цох ваша-вашаш, цу балха хоза доккхал деш, из ше беш бола болх боржа беш, даӀват деш, цунна цу балха кхыбола кагирхой тӀа а бехаш, цу гӀулакха мажлисаш вӀашагӀъехкаш, квартирашка, общежитешка, из болх хьабеш Ӏарбашка, вай Россе латташ болх ба из. Хьал, къаракъ мала вехар зӀамагӀа къа да, на бусалба наха керастал тӀакхолла хьо Ӏомаве тӀавехар доккха дола къа да. Из доккха къа да из. ХӀана аьлча Дала цох كلاب النار, жожагӀатен жӀали да йоах. Со из болх беш вале, сох йоах, жожагӀатен жӀали да хьо, йоах Даьла Элчано. Мел а ийрча болх хила беза из. Къахетаме волча, Ӏаламашта къахетам баь вена волаш вола, رحمة للعالمين волча Элчано кераста нах ше ТӀаифера араваьккха тугаш деттийта, ший эгӀадаь берашкеи, дӀа талха нахагеи, чулатта лаьшкеи саьрг беттийта, йос деттийта, ше араваьккха ӀовоагӀача хана юхаяь настараш йолаш, цигара тӀой хьаьша цӀаханчун ма хой, вай дар санна гергарий шаьра мичад уж, цхьа кагадаь, ира долаш, дӀа лоамара цхьа кӀай жагӀа бий вай, из санна ира долаш да уж тӀой, уж тӀой дитта. ТӀах-тӀах йолча из мел кхетача хана, цӀий тӀадувлаш, цӀий Ӏоухаш воагӀаш вола Даьла Элчан Жабраил малейк дера цу метте: «Я РасулаллахӀ, Далла салам-моаршал дайта хьога. Хьо шийх раьза вале, Дала хьох раьза ва йоах хьога. Лоамаш тӀа дилла малейк дайтад хьона цо, Ӏа пурам лой, из шахьар дехьа-сехьа латта лоамаш вӀашагӀтеха, Ӏа кӀалхьой, йий, яций ца ховш, фу хоаддац, дийна зӀамига вар, воккха вар, кхал вар, накха дола бер, берригаш боабе дӀабохк, цу лаьтта кӀал дӀабохк аьнна, пурам денна хьадайта лоамара малейк да хьона лоамаш тӀа дилла. Фу йоах Ӏа, я РасулаллахӀ, аьлча, аз пурам луц йоах цо. Уж Ӏовдал нах ба, уж кхетаргба, уж кхоана царна тӀехьех, цар тӀехьех иман дилла нах баргба йоах вай. Иштта къахетаме волча пайхамара из, укхаза йоах цо ший умматах болча наха керастал тӀакхоллаш бола нах гучабоале, уж керастал тӀакхоллаш бараш жожагӀатен жӀалеш да шоана уж йоах. Из керастал тӀаккха мел ийрча болх ба, цу дешо хьакхетаду из. КӀезига вай уйла йича, хьаькъал да ма дий вай, уйла йича кхетаргда вай, ма ийрча болх ба из ба. Цудухьа кагирхой ара дӀаболхаш бараш цу балха чӀоагӀа лорабе, чу ма дувла. Бусалба наха керастал тӀакхоллар кабаира да, доккха къа да из. Ӏаттат доккха къа ма дий, дитт из. Боккха, боккха ийрча болх ба хьона Ӏа беш бар, нагахьа санна Ӏа из бой. Иштта да. Кхы тӀеххьара цаӀ хьоахадергда аз. Товр аз хьалха хьоахадир, из азартные играш аьнна долаш да. Азартные игры ара чӀоагӀа даьржа, гӀазкхашка, эрсашка даьржа болх ба, моллагӀа долаш дола. Дунен рузкъа хьатӀадоагӀа аьнна, цу кӀал багӀаш ба шоана, хьежаш, уж болхаш леладеш, Ӏехабеш, укхаза ӀобагӀараш Ӏехабеш, цу цӀа хьо дӀаюкъеваьлча, хьо ара ца воалийташ, е ахча хургда хьона аз, е ахча доаккх хьона, сона е ахча хул хьона, со укх ахчах вахаш ва хьона яхаш, нах Ӏехабеш, хьалугӀаш ба кагирхой, цу юкъе а боахаш, цхьавар Ӏехалу, дӀаюкъе а ваьле, цӀаккха хьо цу чура ара ца воалийташ, паргӀата ца воалийташ, цу къимар яхаш дола азартные играш да уж, саг шовкъе воаллаш, сагагара ахча дӀаувзаш, сагагара кхыдола хӀама хьадоаккхаш, саг лайваь чуоттавеш дола ловзараш да уж лоацца аьлча. Уж ловзараш хьарам долаш да. Дала Къуръан чу аят доссадаьд шоана, цох товр аз Ӏодийша аят да, пайхамара хьадисаш да цох. ЦӀи яьккха да шоана, цӀи яьккха къа да из. Къуръан чу, хьадис чу. Веза хинна волча Дала царех лорадала товфикъ лолда вай кагирхошта, дӀабахараш деша Дала товфикъ лолда шоана, шоай малаш да а ховш, шоай малагӀча эздий, сий долаш долча къаман долга ховш, бусалба къамах долга ховш, Дала сийсаза ца доаккхаш, хозача хьехамца бусалба дина чу чудийха къам долга ховш, дааргахь, тӀадувхаргахь, гӀулакхашкахь, эздий гӀулакхаш денна. ДӀагӀо дӀа кхыча мехкашка, Китай мехка, чоапаргаш я уж, нани да уж, текхаргаш да уж, бах шоана, вай даац уж. Дала денна да, Дала дааргахь лакхдаьхад вай. ТӀадувхаргахь хьал цхьаволча дӀагӀо. Иштта цӀенкий гунгашка юкъера хӀамаш дӀа а йийхка, дӀахо дегӀ дерзан долаш лелаш ба шоана маӀа нах, цхьаволча кхалнах лела иштта Африке вай долхе. Царагара къоастадаь Дала. ГӀулакхаш йистхилар, вӀаший лерхӀам бар, эздел гӀулакх лакха долаш, кхыметтел вай уццӀеш, боккхий лерхӀам лелабеш, уст-даьца, уст-наьнаца эхь хетар наькъан тӀа хьуллуш долаш, доккхий хоза гӀулакхаш Дала юкъе а даьхка, эздий а даь Дала ше. ЛерхӀаме а даь, кхеллача къамах юкъе цхьа къам да вай. Амма бакъда доккхал куралле вайна бокъо лац, Дала йоах: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Къамаш кхеллари, тайпаш даьри, гӀулакхаш деннари ший варг хьааьнначул тӀехьагӀа йоах цо: «Шоашка долаш дола хӀама цхьа дика дар», аьнна, кура ма долаш, сона гарга шох вазагӀа бараш-м такъва дукхагӀа дараш ба шоана. Такъва яхар сона мутӀахьа бараш яхар ба шоана. Со дукха раьза ве гӀертараш, сона мутӀахьа бараш, уж сона дукха гаргагӀа ба шоана, йоах Дала. Хоза гӀулакх дукха дар аьнна хилац шо, хоза яхар, хоза гӀулакх-м дале-м даьр хул, хоза гӀулакх да из, Даьлах кхерар хоза гӀулакх да. Кхыдолаш дола цхьа дика оамалаш яхкаяр аьнна сона гаргагӀа дац шо, йоах, Даьлах шун кхерар, мутӀахьа хилар шуга дукха деце. Хоза гӀулакх, хоза гӀулакх дин ах дин да, хоза гӀулакх вайх дукхагӀа доал, дукха доал. Дика доал, кагирхоша боккхагӀчарна лерхӀам беш, никъ буташ, йистхулаш, дика мо хьаийккхача хьа а этте, ераш тха ба, тха бац ца оалаш, таьзет хьоалчагӀа дӀахьош, дов-шов даьннача метте эшача хана дикача наькъан тӀа хьаотташ, хало тӀаеча, мехкара мехка саг ваьккхача, юртара юрта саг араваьккхача, вӀаший гӀо деш долаш, Дала из гӀулакх вай цӀий чу а делла, вай генаш оал эрсий меттала, чу-чу доаллаш да вайна из. ХӀама хьаийккхача хьасомадоал вай из. Къаман гӀулакха хьасомадоал тӀаккха. Из масал дика вайна Дала дахалаш цига дӀадахача сел сийсаза Дала, сел эсала Дала, цу кераста наха, цу моттигашка сел бӀехдала дезаш мичад вай? Дац. Е рузкъа бӀехдала дезаш дац вай. Дала вай рузкъа соцадаь латташ да. Вай рузкъа соцадаь латташ да. БӀеха наькъаца вай лохе, цӀенача наькъаца лохе, вайна яздаьр мара хьакхоачаргдолаш дац. Амма бакъда никъ лаха пурам деннад вайна. Хьайна лой цӀенача наькъаца вола, нийса наькъаца, шариӀатаца бола наькъаца вола, хьайна лой бӀеха наькъаца вола, йоах Дала. ЛоӀам хьайга ма бий хьога, лоӀам дӀа ма бийхарий Ӏа, вай хьабийхаб из лоӀам. Хьо харц наькъаца сона тӀавоагӀе, са рузкъа, рузкъа дӀакхоачаргда хьога аз яздаьр, амма бакъда таӀазар-м хургда хьона, йоах. Хьо нийсача наькъаца вола воагӀе, аз мел яздаьр дӀакхоачаргда хьога, цхьа сом, цхьа эппаз эша ца луш дӀакхоачаргда хьога, маьл а хургба хьона, йоах. Йоал а хургья хьона. Никъ хоржаш дар вай да. Веза хинна волча Дала нийса никъ харжа, нийсача наькъаца рузкъа тӀагӀо Дала товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.